يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Иштта даджал валар хьадет пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамаро ший уммата вийцав из. Цун куцаш пайхамаро белгалдаьр Даьла салам хилда, нах лоралургболаш. Элчано йоах: فمن صفته, цун куцах, أنه شاب, къона саг ва из, йоах, воккха саг вац из. Къона саг ва из, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. قطط, хьайза мос йолаш, йоах. أعور العين, цхьа бӀарг лозабаь волаш, йоах. Из малагӀа бӀарг ба? يمنى, правый бӀарг ба цун лозабаьр, йоах. مكتوب بين عينيه كافر. Цун хьаж юкъе, шин бӀарг юкъе дий хьона яздаь латт, йоах пайхамаро, из кафи, фаи, раи, кафир, кераста саг ва аьнна латт цо яздаь, йоах. يقرؤها كل مسلم كاتب وغير كاتب. Иман дилла бусалба сага из цун юкъе латташ дола кафир дош Ӏодешалургда, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из иман дилла вале. Цун дешахой дешалургда цо, йоах, цун ца дешахой цунна Ӏодешалургда, йоах пайхамаро, Даьла салам, иман дилла сага. Амма бакъда, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, иман дилла вола сага, мел Ӏарбий мотт цун шаьра ма ца хилара, цунна Ӏодешалургдац из хӀама. وعلى عينه ظفرة غليظة، يعني جلدة تغشى البصر. Цун бӀарг дӀакъайла, цхьа дулх кусок мара, цӀока мо хӀама хургйолаш, цун бӀарг дӀакъайла. Ши бӀарг болаш ва из, цхьа бӀарг лозабаь ва из, бӀаргаш вац из. Из бӀарг дӀахьулбаь хургба шоана цун, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. يهبط كل قرية في 40 ليلة. 40 дийнахьа, 40 бус, о лаьттан букъ мел йола моттиге чакхваргва из, йоах. إلا مكة والمدينة, амма бакъда Макке, Мадинате чуваргвац из. على أنقابها, из Макке, Мадинате лорае аьнна Дала оттадаь, الملائكة تحرسها, малейкаш оттадаьд Дала из лорае аьнна. وترجف المدينة, амма бакъда цу Мадинате хьаяь пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, из Мадинате, из же Джурф яха моттиг я цига, цу Мадинате доазув хьатӀакхоачача. Цу Мадинате Хьарамай доазув цу Джурфе хьатӀакхоачаргва из, йоах, даджал. Хьачуваргвац из, йоах. ДӀа гаьна дӀа а хьежаш, дӀа а лагӀаш вола кӀай фусам, Ахьмада фусам я из, яхад цо, йоах. Ахьмад яхар пайхамар ва шоана, Даьла салам хилда цунна. Из кӀай фусам тахан Хьарам, тахан цхьан пайхамаро ший заман чухь хьаяьнна ма дий ер, Даьла салам хилда цунна. Тахан заман чухь Хьарам. Дийнахьа хьежача кӀай я из, цига хинна сага гаьна хьежа хургда из, бӀаргагургда из. Хьарам тахан кӀай я гаьна хьежача. Бийсан хьежача кӀай я из, хьа духхьал йоагаш кӀай я из Хьарам. Цига чу аргда цо, йоах, да, фусам Ахьмада яхаш латтаргва из, йоах, хьачуваргвац из, йоах. Амма бакъда цу Мадинате кӀал багӀаш бола цу мунафикъаша фу дергда, йоах, тӀаккха. ترجف ثلاث رجفات. Кхозза дий хьона лакха волча Дала цу Мадинате лаьтта Дала оагадергда, йоах, Дала. Лаьтта оагаделча, يخرج إليه منها كل كافر ومنافق. Цу Мадинате мел волча кераста саги, цу Мадинате мел волча мунафикъи цига чу дӀабаьнна дӀагӀоргба, йоах. Цу даджала тӀехьа дӀагӀоргба уж, йоах, цига Ӏе кхерабенна Мадинате. ويخرج خلة بين الشام والعراق, из валар. Даджал Ӏиракъаи Шамаи юкъе варгволаш саг ва из. Цо доаккхаргда, 40 ди да цо доаккхаргдар. يوم كسنة, хьалхара ди шу мо дӀаьха хургда аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ويوم كشهر, шоллагӀа дола ди бутт миссел дӀаьха хургда аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ويوم كجمعة, кхоалагӀа дола ди кӀира мо дӀаьха хургда аьннад. وسائر أيامه كأيامنا, амма бакъда вож юхе дисса денош вай хӀанзара денош санна хургда аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из маьнге асхьабаша хаьттад пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хьай Даьла элча, аьннад цар. Из шу мо дӀаьха хургдола ди, аьннад цо. Цу дийнахьа, аьннад цо, ламаза фу дергда оаха, аьнна. СубхьаналлахӀ, ламаз дагадоаллац царна, дуккхача наха тахан дуташ дола ламаз да из, наха цхьаккха дий хьона дош ца хеташ дола ламаз да из. Цу шу мо дӀаьха хургда, хӀана даджал дагавалац царна. Цар яхар фуд, хьай элча, Даьла элча, йоах цар. Шу мо дӀаьха хургдола ди, йоах цо, ламаза мишта дергда оаха, йоах, тӀаккха. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: فاقدروا له قدره, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ди тахан ламаз ха белгалйоаккх вай, Ӏуйра малх хьалкхетарца, масала, малх хьалкхелла Ӏуйра ламаз ха я, малх дий хьона делкъа ламаз ха хьакхаьчача, из ха я, тӀаккха малх ламаз ха шарӀо белгалъяьккхача беса ламаз ханаш белгалйой вай. Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, иштта дий хьона белгалде, аьннад. Дийнахьа хьожа-хьожа, аьннад, малх мичахьа кхаьчаб хьожа, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, иштта ламаза боарам, аьннад элчано, хьаготтабеш, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший асхьабашка цу заман чухь. أما إسراعه في الأرض فكالغيث استدبرته الريح. Амма бакъда из даджал укх лаьттан букъа цун сиха хилар. Из мишта хургда аьнна аьлча, 40 дийнахьа, 40 бус чакхвалар, цун сиха мишта хургда аьлча, пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна, догӀа Ӏоделхача хана цу догӀа тӀехьа чӀоагӀа мух беча, геттара мухо догӀа мел сиха дӀакхухь из. Цу хьисапе сиха хургва из, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ومعه ما يفتن بهن, амма бакъда из Даджал адамашта фитнат дахьаш воагӀа из, адам тувладе воагӀаш ва из. Из Дала Адама тӀехьленна доссадаь Ӏазап да из. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалха дӀа мел баха болаш бола пайхамарашта юкъе цхьа пайхамар дӀаваха вац, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший уммат цу Даджалах лорале яхаш мара дӀаваха вац, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу хьалха дӀабаха цхьан пайхамара заман чухь гучаваьнна вац из. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьара уммат да шо, йоах. Гуча шоана гуш, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха асхьабаша цунах кхера болаш, Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна, со шоана юкъе волаш, аьннад, со дийна волаш из воале, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аз сайна хьатӀаэц шоана, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда, аьннад Элчано, со дӀакхелхачул тӀехьагӀа из гуча воале, аьннад, хӀара сага, аьннад, ший-ший дегӀа тӀа оттаргва шоана, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу Даджала. Цо дергдола фитнатах да. Цу хьал цу Даджала лакхе вола Дала, цо доаккхаргдола 40 денни 40 бусси лакхе вола Дала, укх дунен тӀа цунна хьаде беза мел бола хӀама Дала хьадайт цунга. СубхьаналлахӀ. ЧӀоагӀа хӀама да из. Цунна Дала бенна низ чӀоагӀа низ ба. فيؤمنون له, Даджалца иман дилла, Даджал бакъваь нах, йоах. فتمطرهم السماء, цо царна догӀа Ӏодайт, укх къаман догӀа Ӏодайт, аьлча, цу Даджало. Оал, Даджало догӀа Ӏодайт царна. АллахӀ. وتخرج الأرض لهم الثمار وتدر الأنعام لهم اللبن. Цар сомаш дика долаш ялат хьалатийт царна, цар хьайбаш шура хӀама дика яр дӀалийт царна яхаш, цо хьаяьлча хьахулаш хургда уж хӀамаш, йоах. ومن يكفرون به, амма бакъда Даджалца керастал даьраш, Даджал бакъ ца ваь нах, йоах. Уж иман диллараш ба уж. Цу наха фу хургда, йоах, тӀаккха. Даджал бакъ ца ваь болаш бола наха цо фу дергда аьлча, йоах, يصبحون ممحلين في الخراب. ЧӀоагӀа къе багӀаргба уж, йоах. ЧӀоагӀа къе Ӏовшаргья цар, йоах. ومعه نهران يجريان. Цу Даджалца шиъ, дий хьона, хий хургда, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. أحدهما رأي العين ماء أبيض. Цхьадола хий хургда, йоах, бокъонца цӀена, дий хьона, хих тара долаш. Хоза хургда, йоах, хий. والآخر, шоллагӀа дола хий, йоах, النار, цӀи хургья из, йоах, تأجج, духхьал чӀоагӀа йоагӀаш цӀи дий, оаз хьахозий, иштта оаз хьахозаш чӀоагӀа цӀи хургья из, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: فإما أدركهما أحد, шох цаӀ цунна тӀакхоаче, йоах. ХӀана аьлча шийна цу Даджало фу ду аьлча, ший бакъваьр цу хи чу Ӏочувоаккхаш, ший харцваьр цу цӀерал чукхувсаргва цо, йоах, саг. Даджал хьатӀакхаьчача пайхамара, йоах, Даьла салам хилда цунна, шоана тӀакхоаче, Элчанас: فليأت الذي يراه نارا, шоана цӀи я аьнна гуш йола хӀама, аьннад пайхамара, Даьла салам, цу чу хулаш, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из къоабалве, хи чу ца долхаш, аьннад, хи чу ца долхаш. Цунца керастал де, из харцахьара дӀагучадаьккхе, цунна цӀи я аьнна шоана хеташ йола оагӀув я, аьннад пайхамара, цу чу гӀо, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха йоах Элчано: وليغمسوا عينيه ثم ليطأطئوا رأسه فيشربوا منه فإنه ماء بارد. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, шо из цӀи мотт шо чу дӀачудаьлча, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу чу оаш ши бӀарг иштта дӀахьакха, шоаш корта хьалебача, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из хургда шоана, йоах, цӀена хий, хоза чам болаш хий хургда шоана, из пайхамара, Даьла салам хилда цунна. А тхьовра шоана цӀена хий дахийтар, цу чу бахараш жожагӀате бахаб шоана, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из Даьла Ӏазап да из, АллахӀа из гучадаьккха наха юкъе. Бакъбараши, харцбараши Дала юкъе къоастабе аьнна. ТӀехьа цхьа хӀама белгалдергда вай, шоай дукха гоа да вай кӀантий долаш. Цу Даджало бергболаш бола белха, йоах. ويأمر بالرجل فيقطعه جزلتين ثم يمر بينهما فيقوم حيا. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام, цу Даджала, йоах. برجل ممتلئ شبابا, цхьа иштта дегӀа тена волаш, дегӀа хоза тоавенна волаш, йоах, дегӀа здоровый волаш зӀамсаг, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из хьатӀавехаргва, йоах, Даджала наха юкъе. Из хьатӀавеха, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. فيضربه بالسيف فيقطعه, туртаца, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шин даькъа векъаргва цо, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Турта яха шин даькъа цо векъаргва, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. ثم يدعوه فيقبل ويتهلل وجهه ويضحك. Цул тӀехьагӀа аргда, йоах, Даджалас: хӀай хьанехк вар, хьадийна вале, укхаза хьавале, аьнна. Из зӀамсаг, йоах, хьадийна венна, юхь йиллаш, цунна духьал оттаргва, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Доккха фитнат да из, тӀехьарча заман чу адам кегадеш доагӀа фитнат да из, سبحان الله. Из маьрнигахь, йоах, из кӀаьнк хьатӀавеча, йоах, юха из ве аьнна хьожаргва, йоах, Даджал, юха из кхы веларгвац цунна, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. فبينما هو كذلك, иштта цу хьала тӀа латташ йоах, إذا بالمسيح ابن مريم, Марьям воӀ Ӏийса Дала воссаргва йоах, ينزل, воссаргва из, باب اللدة яха моттиг, Шаме, Филистина, Палестина юкъе йола моттиг я из, доазув, цу юкъе воссаргва йоах Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Цига цу Ӏийса пайхамаро, Даьла салам тӀакхаьча, цо вувргва из аьнна хьоахаваьв из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьарча заман чухь аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из Даджал нагахьа санна малх боалехь оагӀора ваьннав аьнна шоашта хозий аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Малх бузехь довргда аьннад цунах. Малх бузехь оагӀора ваьннав аьнна хозий аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Малх боалехь оагӀора довргда аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ВаллахӀи, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, хийла дий хьона саг цо тувлавар мишта хургда аьлча йоах, со иман дилла ва, са иман чӀоагӀа да, цо со Ӏехалургвац аьнна хеташ йоах. Иззал чӀоагӀа ший имана тийша саг йоах, из тӀехьа кхыметтел имана вохаргва аьннад пайхамаро цо, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца доккха фитнат да из. Лакха волча АллахӀа Дала цун фитнатах, кхыметтел долча фитнатах лакха вола АллахӀа лорадолда вай, лакха вола Дала имана тавфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.